Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji bi Naga manu logote ekta share kuribole mon hoi kena yate ahi kena ase. Moi aji kobole mon thaka tu etu ki ase hoile tu, etia Israel aro Hamas etu war kuria, etu loi kena poila Naga manu aro India etu war kuri laga etu olop compare kuribole mon hoi kena aji tu ahi kena ase. Etu para Naga manu khan ekbar apni khan bhal para hunibi. Moi laga view, moi ki bhabana thakise, etu moi kobole ase. Etu nimite apni khan etu hosa ase na kinaka, apni khan etu comments te bi dile bishi bhal hobo hoi kena moi aji viewers khan logote etu koi ase. Ajikali Israel aro Hamas, Hamas to hoile to bitor manu ase. Aro Israel aro taijon war kura shuru kura to hoile 7 October 2023 para shuru kurise. Etu hoile to Hamas khan para Israel khan ke etu directly attack kuri kena kon lot pabo etu khan sob morai di kena, aro taikhan laga properties khan bi bia kuri kena, aro rocket khan bi thousands Israel ke mari kena taikhan etu attack kurise. Aro etu opor te manu bi 1200 etu manu toh morai dise, Israel manu. Aro bi etu 251 hostage taikhan etu bi kuri loise, thuri kena etu Gaza Strip, Hamas khan thaka laga jaga etu loi jaise. Etu nimite etia war toh etia tat bi etu chuli ase. Kile etu war toh rokhabo napara hoise? Aro Gaza laga etia situation, halat toh kinaka ase? Bishi bia hoi kena ase. Ghor khan bi bishi bhangai kena, bomb hodai din philai kena, Israel khan eneka bishi dupai kena, etia world etu United Nation hobi, United Nation Security Council khan hobi, hodai taikhan etu meeting loi kena kineka ceasefire lobo hoi kena taikhan etu kotha kuri ase. Hoile bi etia tat bi napari kena thaka laga etu dikhise. Aro etia etu Palestinian manu 54,000 manu morise hoi kena etu claim kuri ase. Etu para bi bishi hobo pare, etu para bi komti hobo pare, hoile bi claim kuri laga etu dikhibo parise. Etia country alag alag bishi manu bi etu war toh khotom hobo lage, aro Israel khan ke etu charibi hoi kena bishi etu koi ase. Hoile bi etu rokhibo napari kena, rokhabo napari kena etia tat bi ahi jai ase. Moi etu laga war etu loi kena Naga aro India poila kinaka war khelise, kinaka India manu Naga manu ke dukh dise, etu laga compare kuribole mon ase. 1954 piche te Indian Army khan ahi kena Naga manu ke torture kura, ghor julai dia, properties bia kura, Naga Army khan national workers khan ke mari dia, bosti manu khan ke mari dia. Aro hodai operation, jungle pura operation kuri kena, bisari kena, khita kena ja. Etu laga moi laga mon te ahi jaise. Iman Naga manu morai dile bi, iman ghor julai dile bi, world te kun bi najane Naga manu laga dukh tu. Etia etu Hamas khan laga Palestine te, Gaza Strip te bishi manu etu voice uthai ase. Bishi manu morise, bishi property bia kurise, ghor khan bishi bia kurise, kha lua napa hoise. Nahoine modot million million modot di kena ase. Hoile bi ketia poila India manu khan Naga manu ke torture kura time te ki laga country, ki laga nation, ki laga jati Naga manu ke etu modot kurise? Poisa hobi, kha lua hobi, ki hobi, kon modot kurise aro kon halak kurise moikhan nimite? Etu moi laga mon te ahi jaise. Taikhan bishi dukh paise hoine country sob bi alak halak kuri kena Israel khan ke against kura shuru hoise. Aro Naga manu ke etu time te dukh dia time te kon halak kurise, kon dikhise? Media reporters kon bi ahibole nade, kon bi documentary lobole nade. Chupchap Naga manu ke dukh di kena Naga manu la ghor pura julai dise. Etia Gaza te hobi Israel khan tu bomb tu etu phuta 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 kena jai ase Gaza Strip te. Hoile pura tu khotom kura nai. Hoile Naga manu laga ghor tu pura julaise. Moikhan etu huni ase. Aro ekta bosti bi najula laga toh nathakibo naki, moi etu bhabishe. Etu laga matlab toh hoile completely damage etu hoishe naki Naga manu laga, moi etu bhabishe. Poila toh hoi kher laga ghor ase. Hoile bi poila kher laga ghor aro ite laga poka building eki ase. Value eki thakishe. Kila mane poisa laga value toh alag thaka para. Poila toh takhan laga poisa sob loi kena takhan kher ghor ekta banai. Ajikali bi, ajikali sabi, ekta building bana, takhan laga poisa sob philai kena bana, etu bi nahoi. Value eki thakishe. Naga manu laga ghor toh pura julai dishe. Itya Gaza Strip te pura etu khotom hua nai. Etu nimite moi Naga manu he etu para he dukh ase. Moi etu bhabishe. Itya takhan muribole ase Gaza khan. Etu nimite etu international level para aid kha lua bishi takhan ke pathai dishe. Aro Naga manu toh etu time te muri ase, muribole ase, kon awaz uthaishe? Ekta 1 kg chawal bi napa laga, 1 taka bi modot napa laga ena thakishe. Etu nimite etu bhut lagi kena bishi manu murishe, etu bi hunishe. Aro Gaza Strip te sabi itya 54,000 opor murishe hoi kena koi ase. Naga manu toh etu para bishi muribo. Bishi manu bi etu khan study nakura, deeply nabhabi para najania hoi jai. Naga manu laga dukh bishi ase. Jaga para namurile bi bhut lagi kena kha lua napai kena muria, etu bi bishi hoishe, etu bi hunishe. Jungle te 1 saal 2 saal birai kena janwar nishina pata kuti khan khai kena biraishe, etu bi janishe. Aro kha lua khan laga reward nishina ekta ase. Takhan nijor etu bikha laga, nijor laga kam kuri dia nimite, galti kam kuri dia nimite etu bikha laga ekta ase. Naga manu laga toh etu enaka nahoi. Moikhan toh non violent ase. India manu khan ke moikhan toh namare. Hoile bi takhan operation kuri kena moikhan ke piche piche khitai kena jai thaka para moikhan etu shuru hua laga ase. Naga manu first takhan ke mari dia nai. Hoile takhan he moikhan ke mari kena operation kuri kena jai thaka para Naga manu bi ekta self defense, ekta government shuru hobo lage, ekta army shuru hobo lage hoi kena nijor laga defense etu shuru kura laga etu ase. Hoile bi Hamas khan sabi 7 October 2023 te kiman manu Israel manu khan ke marai dishe, iman manu loi jaishe. Naga manu toh enaka nahoi. India manu toh moikhan ke duitar bar bar di thakile bi moikhan toh non violent tate para jai thakishe. Hoile bi last te enaka kuri thakishe hoile moikhan bi ekta self defense, nation etu bachabo nimite moikhan bi ekta government, ekta army shuru hobo lage. Etu hisab para hi Naga manu toh Naga army etu shuru kurishe. Aro etu shuru kure piche te bi moikhan toh directly takhan ke first attack kura nai. Hoile bi takhan toh moikhan ke khitai thake, piche khitai thake, aro ambush kuri thake, operation kuri thake. Etu nimite moikhan toh etu self defense nimite reply dia laga enaka hi kuri kena ahishe. Moikhan laga right toh alag ase. Etu nimite Naga manu etu bhal para etu janibi, Naga manu laga dukh tu hoi kena moi etu koi ase. Moi last te koi kena jai thaka nishina, nijor laga kotha etu tu kobole tu napahoribi. Moi hodai etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.